hawi dang miphun dang he kan i bawm lai i ralhrang kan thianh lai ti kha an an dirpi mi cu si. E mah ruang khan atu hi hmunkhat te ah kan kalṭi khawh lonak cu si. E sihmanhsehlaw kan i tinhmi aa khat ko caah hin hmailei ahcun hmunkhat te kan kal kho ti ko lai timi he ruahchannak nganpi ka ngei ti zong kha hika hmun hin van langhter chih ka van duh. E ka zawn a system pi kan dohmi ca hin atu mah a system pi a nunnak ding ca hin ralhrang nih hin biatak te khan a van cawlcang ve. E nan theih bantukin tukum kum dongh lai hna khan cun election tuah ding kha timhtuahnak kha a van ngei. E mah timhtuahnak a ngeihmi zongah khan naite ah khan ka zawn e Min Aung Hlaing zong nih a van chim ko kha e minung percent pe zet nih me an thlak lawngah mah election pi he tuah khawh si lai timi a um lo tiah election law a um. Mah ruangah cun na phit phit ong a si si khawhnak pawn election hi ka tuah lai ti kha amah Min Aung Hlaing zong nih a van chimmi ka si. E cu ve bantuk cun kan nih zong nih mah a system pi kan dohmi a si caah khan mah election a tuah khawh lonak ding ca hin ma phit phit ong kha kan tuah ve kan tuah ve lai. E mah kha kanmah kan dirhmun cu si e dothlennak kan tuah hnawh chin zong si ti zong kha hika hmun hin van langhter chih ka van duh than. E mah ruangah election a tuah khawh lonak ding hin kan nih zong a lam kip khan kan van cawlcang lai. E mah he van i pehtlai khan tukum kum khong kum thong hnih le kum 20 kum nga cu Khualpi Hakha lak kum tiah kanmah CDF Hakha nih cun tlang kha kan i tar. E mah kha kan rak i tar hnawh chan zong te kha mah ruang te khan si. E kum 20 le kum nga hin cun election tuah he aa tim te lai, tuah khawh ding lam in a rak um a cawlcang te lai ti kan rak ruah cia kan rak ruah ca khan e kum thong kum 20 kum nga hi cu Hakha khualipi kan lak hau, kan kah hau ti he kanmah nih kan kalpi. E mah kan kalnak zongah hin atu kan i sersiam cuahmah. E Hakha khualipi kahnak ding ca hin a tawinak cun phunthum phunthum khan kan ser i a pakhatnak cu minung kha i sersiam kha si. E nan theih bantuk cun ral dohnak ah raltuknak i a pakhatnak hriam cu minung kha si. E mah ruang atu hi minung zong kha kan i sersiam cuahmah. E cun raltuknak i a harmi cu pahnihnak cu hriamnam kha si. E hriamnam zong cu zeimawzat cu kan kan ngei cang e natein kan duh ning tluk cu kan ngei kho rih lo. E cucaah mizapi nih na kan ṭanpi rih a hau. E ngaihchiah chawva a chuah lawng khan hriamnam hna zong kha van i zarh khawh ding kha a si caah khan nanmah ṭanpinak tampi kan herh zong kha van langhter si ka van duh. E a pathumnak cu logistic logistic si auhchoh siman si auhchoh siman zong kha tu ṭha te khan kan van tuah dih. E ka zawn e mah kha cu kanmah khualipi Hakha laknak ding caah kanmah CDF Hakha e kan i timhtuahnak kha si. E i timhtuah hi cu a sual bal lo, timhtuah hi cu a ṭha bik in i.